Thank you.
saecula saeculorum. Amen. Oremus, precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere, Pater noster, qui es in cedis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, quia voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Omnia saecula saeculorum. Amen. Ex Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Thank you.
Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum vis, ut in pres protecto me, sanctum dic verbo, et sanctum dic mundi. Domine, non sum vis, ut in pres protecto me, sanctum dic verbo, et sanctum dic mundi. Domine, non sum vis, ut in pres protecto me, sanctum dic verbo, et sanctum dic mundi. Responsum accedi. Thank you.
Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus. Quae sumus Domine Deus noster, ut sacro sancta mysteria, quae pro reparationis nostre munimine contulisti, intercedente Beata Maria semper Virgine, e presens nobis remedium esse facias et futuro, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuum. Santi Evangelii secundum Ioan. In principio erat verbum, et verbum erat ab Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio ab Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic verit et testimonium, ut testimonium per verite Domine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium per verite Domine. Era lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundo. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eam non cognomit. In propria venit, et sui eam non receperunt, quod quod autem receperunt eam, et de Deis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius.
qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate vini, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vinibus gloriam eius, gloriam quasi vigilia Patre, plenum gratia et veritatis. Deo gratias.